Zoo sab txais tog kuv tus phooj ywg Louis Clio. Caw nyob quas tsawg, ua tsaug ntau ntau, nuav yog yaam kws peb yuav tsum leeg yuav. Kuv xaav tas mej paub lawm has tas peb tuaj pe hawm nuav peb hu has tas Vaajtswv luj kawg. Tsi yog Vaajtswv muab zaj nkauj nuav rua Khetos hab hu tig lub nplaj teb, tab sis kev pe hawm nuav peb hu has tas Vaajtswv luj kawg. Rua qhov nyob ntawm nuav mo nuav peb pe hawm Vaajtswv tug kws nyob sab tshaaj txhua yaam kws peb yuav ua zaim moog hab xaav tau. Peb tuaj ntawm nuav yog pe hawm Vaajtswv tug luj kawg lug ntawm kev hlub hab lub tshwj chim. Yog muaj qee yaam tshwm sim mo nuav, kuv lub sab xaav tas yog kuv ncaim moog mo nuav, yaam tsawg los kuv tub tau kawm ob txug rua peb yaam lawm. Thawj thawj qhov nuav yog yuav hloov dlua peb lub zaim muag kws peb muaj rua Vaajtswv, hab peb txuj kev xaav kws muaj rua Vaajtswv yuav ruaj khov mo nuav moog. Hab peb yuav moog tsev ruaj sab ntseeg tas txawm yuav muaj teeb meem huv peb lub neej los xij, Vaajtswv yuav tsom kwm hab tswj fwm peb. Yog mej ntsug kuv nyob koom kev pe hawm mo nuav, kuv yuav pib qha txug thawj thawj zaj kawm txug Vaajtswv lub hwj chim hab kev luj dlav ntawm lub nam ntuj. Zaj nuav tau has txug ntuj ceeb tsheej hab qha txug Vaajtswv tug tshwj chim. Yaam kws Vaajtswv tau tsim ntawd tau qha txug kev ua dlej num lug ntawm Vaajtswv txhais teg. Ib qho ntxiv yog koj tsa muag saib sau ntuj koj yuav paub tas Vaajtswv yog tug kws luj kawg nkaus. Peb yuav lug kawm txug ib lub Galaxy, lub vuaj voog Galaxy. Mej nug has tas yog vim le caag thaum peb pe hawm peb tseem yuav kawm txug tej nub qub hab? Yog ua caag? Vaajtswv tug kws peb pe hawm mo nuav yog tug kws tsim tej ntawd lug nyob rua qhov ntawd ntaag hab muaj npe tas cov nub qub kws zoo, rua qhov nwg nyob ncaaj tuaj rua peb lub nplaj teb, hab thaum peb tsa muag saib sau ntuj peb yuav pum tas nwg zoo nkauj heev. Tab sis saib kuas zoo zoo. Lub vuaj voog Galaxy yog 31 lab xyoo kaaj dleb ntawm qhov chaw kws peb tab tom nyob nuav ntsug dleb 31 lab xyoo kaaj. Qhov ntawd yog thawj qhov kws peb yuav tsum tau kawm mo nuav. Chiv Keeb tshooj 1 nqai 1 hab nqai 3 qha tas thaum xub thawj Vaajtswv tsim ntuj ceeb tsheej hab nplaj teb, tom qaab ntawd Vaajtswv has tas ca le muaj qhov pum kev, ces txawm muaj qhov pum kev tuaj. Thaum kws muaj kev kaaj tuaj yog lub sij hawm kws zoo heev, rua qhov txuj kev kaaj tawm ntawm Vaajtswv lub qhov ncauj ceev txug 186 phaav mais tuaj vib nas this, npaum le 299,324 kilomev. Nuav yog qhov ntsawm ntawm txuj kev kaaj kws dlha sau nruab ntug. Yog le ntawd xyoo kaaj yog kev sib ntsug dleb ntawm txuj kev kaaj kws ncig moog ib lub xyoo, 588 lab lab mais ntawm xyoo kaaj, ib yaam le kws kuv has ua ntej lawm. Thaum peb has txug tej kws Vaajtswv tsim, yog peb siv lu lug kilomev yuav paab tsi tau peb. Peb yuav tau siv tug pa ntsuag kws hu ua xyoo kaaj, kws muaj kev ntsug dleb 5.88 lab lab mais. Yog koj xaav moog rua lub vuaj voog Galaxy, yaam kws koj yuav tsum tau ua yog nce moog 5.88 lab lab mais hab 31 lab. Puas muaj leej twg nkaag sab tug nab npawb nuav? Nyob ntawm nuav puas muaj neeg nyam vib thab nyas xaj? Rua qhov kuv yuav qha ntsig txug vib thab nyas xaj, hab kuv xaav paub tas puas muaj neeg nkaag sab kuv. Yog le ntawd koj yuav tau siv vib xas lej lossis lwm lwm yaam. Kuj tsi nyuaj hab, koj tsuas yog moog le 186,000 mais ntawm txhua txhua vib nas this le 31 lab xyoo ces koj kuj moog txug lub vuaj voog Galaxy lawm. Yaam ob kws xaav tsi thoob yog lub vuaj voog Galaxy kws Vaajtswv tsim muaj 3,000 lab lub nub qub. Ib lub vuaj voog Galaxy xwb muaj 3,000 lab lub nub qub, hab nwg yog ib ntawm ntau phaav lab lub Galaxy kws nyob sau lub nam ntuj kws tuab neeg nplaj teb paub hab yog Vaajtswv tsim lug. Mo nuav thaum peb hu nkauj rua Vaajtswv noog, kuas peb paub tas Vaajtswv luj heev. Vaajtswv luj tshaaj tej kws peb ua npau suav pum. Vaajtswv ntuj yog tug kws luj tshaaj tej kws peb tuab neeg xaav tau. Tab sis thaum kawg nuav peb moog saib huv lub vuaj voog Galaxy, nwg yog qhov chaw kws zoo tshaaj plawg le. Tug kws txeev pum lawm tseem cim tau. 360 mais sab sau nruab ntug muaj ib lub koob rom nub qub npe hu ua Hubble Space. Lub koob rom ntawd muaj peev xwm ua tau cov dluab kws peb xaav tsi thoob ntawm peb lub Galaxy lossis lwm lwm lub Galaxy. Nyob sau lub nam ntuj, lub koob rom nuav saib ntu nruab nrab ntawm lub vuaj voog Galaxy, hab pum muaj ib lub qhov dlub dlub kws peb qhov muag saib tsi pum. Kuv tau saib NASA lub website lawm, nuav yog lub koob rom nub qub Hubble xa lug rua peb saib. Qhov dleb yog 31 lab xyoo kaaj. Cov dluab kws lub koob nuav xa lug yog yaam kws ntseeg nyuaj. Nwg yog Vaajtswv lub hwj chim, yog kev muaj hwj chim ntawm Vaajtswv, nwg yog Vaajtswv txuj koob moov, hab yog Vaajtswv txuj kev hlub. Txhua qhov chaw kws peb saib puav leej pum muaj Vaajtswv lub cim nas nyob rua txhua txhua yaam. Mo nuav kuv yuav qha txug kev luj kawg nkaus ntawm Vaajtswv nkaus xwb. Lub hwj chim kws luj kawg nkaus ntawm Vaajtswv ib zag ntxiv. Peb puas paub tau kev muaj hwj chim ntawm Vajtswv yog tas peb kawm txug ib lub hnub qub xwb? Lub thib ib nws yooj yim, rau qhov muaj tuab lub nyob rau peb lub lab npov xo lab xwb. Lub ntawd hu ua hnub, ua tsaug no ntau. Yog lawm, nws yog peb lub hnub qub ntag. Ntawm nuav yog peb lub hnub ntag, nws heev tshaj qhov peb xaav lawm. Ntawm lub hnub nuav qhov kub yog 10 phaav Fahrenheit, npaum li 5537 oo xas xes. Tab sis qhov kws kuv xaav kuas koj pum yog qhov kws luj ntawm lub hnub, nws ntsug dleb lub nplaj teb yog 93 lab mais. Yog le ntawd thaum koj pum lub hnub nws nyob dleb heev, tug dluab pum kev dlha yog 186 phaav mais tuaj vib nas this. Yog le ntawd yuav siv 8 nas this dluab tshav ntuj tuaj ntawm lub hnub tuaj 93 lab mais mam txug peb. Tab sis yaam kws kuv xaav kuas koj pum yog lub cheeb hnub. Lub cheeb hnub luj tshaj lub nplaj teb nuav lab npaug. Tej kev paub nuav tseem ceeb heev. Thaum peb nyeem phau Ntawv Nkauj tshooj 33 nqe 6, tug Tswv kws yog Vaajtswv tsim lub ntuj ceeb tsheej lug ntawm Vaajtswv tej lug saam fwm. Thaum Vaajtswv tsim lub nam ntuj, nwg tsi tau tsaa teg le. Tug Tswv kws yog Vaajtswv tau tsim lub nplaj teb lug ntawm nwg tej lug saam fwm xwb. Ntxiv moog yog lub hnub lub hli hab tej hnub qub puav leej lug ntawm Vaajtswv tej lug xwb. Peb taab tom has txug qhov kub ntawm lub hnub kws peb tsi xaav nyob ze dlua 93 lab mais. Nuav yog qhov kws peb nyob naj nub nwg nuav hab xaav has tas Vaajtswv has tas ca le muaj hnub qub ces txawm muaj tej hnub qub tawm tuaj. Nwg yog ib qhov kws ntseeg nyuaj heev. Hnub qub luj tshaj lub nplaj teb nuav lab npaug dlag. Kuv yuav qha tej kws tau hloov kuv lub neej. Yog lub nplaj teb luaj li lub golf, lub hnub yuav muaj ib txuj kaab phua plawv npaum li 15 fuv. Ok, kuv xaav tas tsi muaj leej twg nkaag sab, kuv yuav muab pev rua lwm yaam lug ntawm muab ib lub golf lug pev txwv. Tam sim nuav lub golf yog lub nplaj teb lawm. Ok, tam sim nuav peb nyob ntawm nuav lawm, kuv kuas mej txhua leej saib kuas zoo zoo txug qhov ntshav koj huv nplaj teb nuav, hab thaum koj ntshav tau koj lawm koj tsaa taub hau kuas kuv paub has tas koj ntshav tau koj lawm. Puas ntshav pum koj tug kheej? Yog lub nplaj teb luaj li lub golf, lub hnub yuav muaj txuj kaab phua plawv npaum li 15 fuv. Qhov nuav tsi yog txuj kaab phua nruab nrab. 15 fuv. Koj ua kuas luj zog le 15 fuv puas tau? Nuav yog qee yaam kws yuav paab kuas koj nkaag sab. Tam sim nuav peb nyob sau nplaj teb hab qhov ntawd yog lub hnub. Nwg luj heev le, koj muaj peev xwm teeb tau 960 phaav lub nplaj teb rua huv lub hnub. Yog le ntawd yog lub nplaj teb luaj li lub golf, lub hnub yuav muaj kaab phua plawv npaum li 15 fuv. Koj muaj peev xwm tso tau 960 phaav lub nplaj teb rua huv lub hnub, yuav muaj txuj kaab phua plawv npaum li 15 fuv qhov ntawd txaus nkaus lub golf nyob ntag. Nwg yog lub hnub qub kws luj tag tag le, hab nwg yog 1/100 ntawm twb lub hnub qub. Ntawm pawg hnub qub huv txuj kaab lig ntuj, lub hnub qub kws nyob ze peb kws Vaajtswv tau tsim ntawd nwg luj heev. Peb pe hawm tug Vaajtswv kws has tas ca le muaj hnub qub ces txawm muaj tshwm tuaj. Tab sis kuv xaav qha mej txug lub hnub qub thib ob, rua qhov lub thib ob ntawd ua rua lub neej tsaus nti le. Thaum kuv kawm ntawv nyob Mas Thab Nyoos kuv tau hnov txug zaj nuav, muaj ib tug thawj coj ntawm cov tub hluas lug qhuab qha, nwg tau has txug lub hnub qub nuav hab. Thaum kuv hnov txug lub hnub qub Npitaucais lossis Npitaucus, kuv tsi paub ntsug Vaajtswv thaam tau ob lub hlis nkaus. Koj yuav muab hu le caag los tau, tab sis kuv yuav hu ua Npitaucus. Nwg zoo tshaj plawg le, nwg nyob ntawm nuav thaum mo ntuj. Kuv paub tas nwg tsi luj, tab sis nwg muaj 427 xyoo kaaj, npaum le 427 khu rua 58800 phaav lab mais kws nyob ntsug dleb ntawm peb tam sim nuav. Siv lub koob xoo cub lab thav ua kuas luj zog, tes koj yuav paub tau tas lub hnub qub nuav heev npaum caag. Npitaucus nwg heev tag tag le, puas npaj txhij? Npitaucus yog ob npaug, koj xaav tas kuv yuav has tas luj dlua lub hnub ob npaug no los? Tsi, nwg luj dlua txuj kaab vaj voog kws vij lub hnub ob npaug. Ntawm nuav yog Npitaucus. Nwg heev tshaj plawg le. Yog tas lub nplaj teb yog lub golf, Npitaucus yuav luj tshaj rau npaug ntawm lub tsev kws sab tshaj plawg nyob teb chaws Amelikas. Koj puas tau pum tej tsev sab sab heev kws nyob rua teb chaws Amelikas? Tej zag koj yuav tau yuav pib dlav hlau hab coj koj tsev neeg hab nqa lub golf moog teb chaws Amelikas. Thaum koj moog txug, koj nqa lub golf moog pev rua lub tsev kws sab tshaj plawg. Txhob txhawj, lwm tug yuav tsi xaav tas koj vwm. Koj yuav hla kev hab yos lub tsev kws sab tshaj, hab koj ua zaim muag le tsib lub tsev sau u ntxiv ces txhaj luaj le Npitaucus. Tab sis koj nyob ib qhov twg ntawm lub qai golf, koj muaj peev xwm tso tau 26200 phaav lab lub nplaj teb rua huv Npitaucus. Yog le ntawd yog tas lub nplaj teb yog lub golf ces Npitaucus yog lub tshav ncaws pob. Koj muaj peev xwm tso cov qai golf rua huv lub tshav ntawd kom lub tshav ntawd puv nkaus cov qai golf tau le 3000 zag. Thaum kuv tseem hluas zaj nuav ua rua kuv ntseg hab xaav, rua qhov feem ntau thaum kuv thov Vaajtswv hab sab laj ntsug rua Vaajtswv, kuv ua tuab zoo hloov Vaajtswv hab ua tuab zoo qha yaam kws tsim nyog Vaajtswv yuav tsum ua, hab muab tswv yim rua Vaajtswv hab sab laj ntsug rua Vaajtswv ntxiv. Lub nub qub thib peb hu tas Mophaxis, lub nuav yog lub kws nyob sau ntuj thaum mo ntuj. Nwg yog nub qub dlaaj nyob sab laug sab sau. Kuv muaj dlaim dluab Mophaxis kws luj, nwg yog 3000 xyoo kaaj ntsug dleb ntawm peb nuav. Tab sis kuv xaav kuas koj saib lub Mophaxis hab lwm lwm lub nub qub. Yog koj saib sau ntuj thaum mo ntuj hab pum Mophaxis, koj yuav xaav tas yog lub nub qub kws me aiv heev. Tab sis qhov tseeb mas nwg luj heev hab nwg muaj fwj chim heev. Nwg nuav hu ua Mophaxis, tab sis thaum u hu ua nub qub Hawxauskenet. Saib ntxiv, yog tas nplaj teb luaj le lub golf. Mophaxis yuav npaum le ob npaug ntawm tug choj kub qhov dlaav. Koj yuav muab koj tsev neeg tso rua huv lub golf tom hauv ntej ntawm tug choj kub hab koj taug moog, hab koj ua zaim muag taug dlua ib zag ntxiv, ces koj tig saib tom qaab hab nrhav lub golf. Thaum koj nrhav pum lawm, nrhav qhov chaw kws koj sawv kws nyob huv lub golf. Lub nuav yog ib lub nub qub kws nyob huv lub galaxy, huv nplaj teb kws hu ua Milky Way. Nwg luj npaum le 2700 pua phaav lab lub nplaj teb nyob rua huv lub nub qub nuav. Ua tsaug ntau ntau, hmo nuav koj nyob qhov twg? Hmo nuav peb tsi tau thaam txug tug nab npawb luj npaum le nuav le. Kuv tsi paub ntawm koj, tab sis ntawm kuv, kuv tsi nkaag sab tug nab npawb luj npaum le nuav. Ntawm kuv, kuv tsi nkaag sab tug nab npawb kws luj dlua 875.28 dollar. Tej zag yuav muaj tug luj dlua nuav los kuv tsi paub, tab sis peb yuav tsum nkaag huv tug nab npawb nuav, rua qhov tug nab npawb nuav yog nab npawb luj tag tag le. Koj puas paub lab? Ca kuv qha rua koj zoo dlua, qhov nuav ua rua kuv lub neej hloov ntau heev. 1 lab vib nas this dlhau lug yog 12 nub dlhau lug. Puas ntau hab? Kuv ua vib xav lej rua koj kuas koj txhaj tsi tau ua, thaum koj moog txug tsev koj mam ua. 1000 lab vib nas this dlhau lug yog lub 5 hli xyoo 1975 txug rua tam sim nuav. Nuav yog 1000 lab vib nas this kws dlhau lug. Kuv paub koj xaav has tas 1000 lab ntau dlua 1 lab. Lab lab vib nas this npaum caag? Lab lab vib nas this kws dlhau lug npaum le 29700 xyoo ua ntej Tswv Yexus yug txug tam sim nuav. 1000 lab vib nas this npaum le caag? Npaum le 3080000 xyoo kws dlhau lug. Qhov nuav yog tug npawb luj heev puas yog? Tam sim nuav peb tab tom has txug tug npawb kws luj heev tag tag le. Lub nub qub Mophaxis luj tag tag le. Peb muaj peev xwm tso tau 27000 lab lab lub nplaj teb rua huv, tab sis lub nuav tseem tsi tau yog lub kws luj tshaj plawg kws peb pum hab. Kuv nyam vib thab nyas xaj hab vib thab nyas xaj paab kuas kuv paub txug lub nub qub kws luj tshaj plawg kws kuv paub. Lub nuav hu ua Canis Majoris. Nuav yog lub npe ntawm lub nub qub kws luj tshaj plawg kws peb paub. Lub nub qub nuav yog xim tsaav xem, yog tas nplaj teb luaj le lub golf. Qhov luj ntawm Canis Majoris npaum le caag? Canis Majoris luaj le lub roob kws sab tshaj plawg huv nplaj teb kws hu ua Everest. Koj tsi taag moog saib roob Everest le, nwg yuav lug npaum le 97 kilomev sab tshaj ntawm nplaim dlej hav txwv. Ntawd yog qhov chaw kws sab tshaj plawg huv nplaj teb nuav. Tsim nyog koj moog nce roob Everest hab nqa lub kov coj moog piv. Koj muaj peev xwm tso tau 7000 lab lab lub nplaj teb rua huv Canis Majoris. Nuav kuj npaum le koj muab lub golf moog tso thoob plawg teb chaws Thaib sab le 55 centimeter. Koj puas pum lub nplaj teb kws koj nyob? Tej zag qhov nuav yuav paab tau koj me ntsis, qhov nuav ua rua koj tsaus nti. Peb yuav moog rua huv peb lub lab npov xo lab me ntsis. Peb txhua tug puas tau paub lub daus qhuab kws nyob rua huv peb lub lab npov xo lab? Peb ua zoo xaav has tas lub nplaj teb nuav tsi yog lub daus phaj qhuab kws luj tshaj plawg kws nyob rua huv peb lub lab npov xo lab. Tab sis peb paub has tas peb lub nplaj teb nwg tshwj xeeb heev. Leej twg los tau muaj peev xwm has rua kuv tas nplaj teb mas tshwj xeeb tshaj plawg nyob rua huv lub nam ntuj? Dlhau ntawm nplaj teb lawm tseem muaj lwm lwm lub nraum qhov hab. Koj puas pum qhov nyuag xav xav kws tab tom yau zuj zus ntawd? Qhov ntawd yog lwm lwm lub hnub qub tsis yog nplaj teb. Lub nplaj teb nwg miv tshaj qhov kws peb muaj peev xwm pum tau lawm. Lub hnub qub Sirius nws tsis yog lub kws luj tshaj, tab sis nws yog lub kws pum kev tshaj plawg kws peb pum. Lub hnub qub Polas yog lub kws peb tsis tau has txug. Lub hnub qub Arcturus muaj lub npe tas Lis Kaus, tab sis lub kws ua rua kuv ntseg hab xaav yog lub hnub qub Betelgeuse. Lub thib peb kws peb has txug yog Muv Xi Fis. Lab ntawm Muv Xi Fis yog xim dlaaj lab. Hab Canis Majoris. Koj paub tas koj tsis muaj peev xwm muab npiv lug kus kuas luaj le lub hnub. Koj tsis muaj peev xwm ua le ntawd. Yaam kws koj ua tau yog sau ib lub cim taw qha miv miv has tas, yog koj muaj peev xwm tso tau lub hnub rua ntawm nuav, koj yuav tso rua qhov nuav. Koj puas muaj peev xwm puag yaam ntawd rua kuv? Thaum koj pum yaam nuav lawm, kuv tsis paub yaam kws tshwm sim rua koj, tab sis kuv muaj peev xwm qha koj txug yaam kws tshwm sim rua kuv. Nwg yog ib qhov kws tsis zoo, rua qhov kev txhum muaj hwj chim ua rua peb xaav has tas Vaajtswv yog tug miv aiv hab peb yog tug luj. Tab sis yog peb saib lub nam ntuj hab tej nub qub kws nyob sau nruab ntug kws yog Vaajtswv tsim, peb muaj peev xwm paub tas Vaajtswv luj npaum caag. Koj puas paub tas mo nuav peb taab tom pe hawm tug kws luj tshaj plawg hab muaj hwj chim tshaj plawg? Tsis muaj ib yaam dlaab tsi nyob huv nplaj teb nuav kws yuav luj npaum le Vaajtswv. Tsis yog peb pe hawm tug Vaajtswv kws miv, tab sis peb tug kheej yog tug kws miv ntawd, qaug qeb hab tsis muaj zug. Mo nuav koj yog ib tug ntawm 6500 lab leej kws nyob huv lub nub qub kws hu ua nplaj teb, kws luaj le lub kov kws yog Vaajtswv tsim nyob rua huv lub nam ntuj. Peb saib tej nub qub kws Vaajtswv tsim peb yeej xaav tsis thoob le. Tab sis kuv yuav qha koj txug lwm yaam kws peb haj yam xaav tsis thoob. Ntawd yog peb zoo le tej lwg dlej, peb miv aiv hab qaug qeb heev, tab sis peb muaj tug yam ntxwv lug ntawm Vaajtswv. Vaajtswv tsim peb zoo le Vaajtswv, ces txawm muaj tej nub qub hab lub nam ntuj, koj hab kuv yog raug tsim lug ntawm tug Tswv kws tsim txhua yaam huv lub nam ntuj nuav, hab Vaajtswv tau tsim koj hab kuv lug ntawm qhov kws tshwj xeeb heev hab xaav tsis thoob le. Peb yog kev tshwj xeeb. Mo nuav thaum koj nyob quas tsawg koj yog tug kws tshwj xeeb, tab sis kuv xaav siv sij hawm me ntsis qha koj has tas koj yog tug kws tshwj xeeb heev. Peb yuav moog saib rua thaum pib, koj paub qhov nuav tab sis koj tshwm sim lug le nuav, muaj ib tug xeus ntawm koj nam moog cuag ib tug ntawm koj txiv. Kuv paub tas nwg nyuaj dlua nuav. Peb tsim nyog npuaj teg kws muaj ib tug xeus ntawm txiv, rua qhov koj txiv ua hauj lwm zoo heev, hab nwg muaj ib tug xeus kws lug ntawm koj nam lug ntsib ib tug xeus kws lug ntawm koj txiv. Ib tug xeus twg muaj 23 chromosome, tug xeus kws lug ntawm nam hab tug xeus kws lug ntawm txiv muaj ib ntsaab DNA ntawm txiv. Thaum ob tug lug sib ntsib txhaj dlhau ua ib tug xeus. Thaum nam hab txiv le chromosome lug sib ntsib txhaj tshwm sim muaj koj le DNA. Cov tub txawj ntse taab tom tshawb ntshav tug laj hav DNA ntawm tuab neeg. Cov tub txawj ntse taab tom tshawb ntshav tug laj hav DNA ntawm tuab neeg. Nyob huv koj tug laj hav DNA muaj 3000 lab tees kws qha txug koj tug moj yam ntawm Vaajtswv cov lug. Tej tub txawj ntse kws sau koj tug laj hav DNA siv 3000 lab tees kws qha txug koj tug moj yam kws lug ntawm Vaajtswv lug. Yog tas koj muab DNA tshu tawm ntawm xeus hab muab nqug qhov ntev yuav muaj le 2 mev, nyob rua huv 2 mev ntawd yuav muaj 3000 lab tees. Qhov kws xaav tsis thoob yog le nuav, yog kuv nyeem koj cov laj hav DNA hab kuv nyeem 1 vib nas this ib tees, yuav siv sij hawm le 96 xyoo lug nyeem koj tug moj yam. Thaum txiv hab nam le xeus lug koom ua ke, yuav muaj kev tshwm sim yaam xaav tsis thoob. Kuv taab tom qha koj tas koj yog tug kws tshwj xeeb kws taab tom nyob koom kev pe hawm ua ke mo nuav ntawm nuav. Suav txij le thaum nam hab txiv le xeus lug koom ua ke txug rua tam sim nuav koj tau siv sij hawm ntev heev. Ntawm nuav yog koj tug dluab kws tau tshwm sim. Tom qaab peb nub, tam sim nuav koj muaj 16 xeus. Koj yuav xaav has tas qhov ntawd yog dlaab tsi? Qhov ntawd yog 16 xeus ntawm tug me nyuam kws nyob huv plaab. Dlaim dluab nuav lug ntawm koob cub lab thav. Tam sim nuav nwg yog ib tug xeus. Luj tuaj ua 16 xeus tom qaab peb nub kws nyob huv nam plaab. 16 xeus nuav tom ntej yuav ua 75 pua phaav laab xeus kws nyob huv tej tuab neeg lub cev. Ib tug xeus ntawd muaj koj tug lab hav DNA. Nyob huv koj lub cev muaj DNA ntau heev. Yog koj muaj peev xwm muab tshu tawm hab nqug qhov ntev yuav ntev le lub nplaj teb moog txug lub hli 178 phaav zag. Vaajtswv tsim koj lub cev tshwj xeeb heev. Qhov kuv taab tom qha nuav yog kuv qha koj txug cov xeus kws nyob huv koj lub cev. Muaj 50 phaav ntawm 75 pua phaav laab tug xeus kws tuag, tab sis muaj xeus tshab tshwm tuaj taag le. Puas taab muaj 50 phaav xeus kws tuag lawm hab muaj dlua 50 phaav xeus tshwm sim tuaj hloov. Nwg yuav tshwm sim le nuav txhua txhua 3 nas this twg ib zag. Moog taag nub taag mo huv koj lub neej, tsuas qhov koj nyam nug tug kheej has tas ua caag kuv yuav sab taag le le. Kuv qha koj has tas koj lub cev ua hauj lwm yaam tsi txaus ntseeg txhua nub txhua mo le. Peb yog qhov tshwj xeeb. Muaj ib tug xwb fwb npe hu ua Augustine, nwg yog tug kws muaj kev ntseeg heev. Nwg tau has tas tuab neeg yuav moog ncig dleb dleb, kuas pum tej tsoob kws sab sab, pum dlej hav txwv dlaav dlaav, pum dlej ntev ntev, pum tej hnub qub kws nyob kawg nkaus npoo ntuj, txhaj le pum tej yaam txawv txawv. Tab sis tuab neeg tau saib hla yug tug kheej lawm, tsi paub tas yug yog tug kws txawv tshaj. Huv leej nam plaab muaj tej kws txawv txaav tshwm sim txhua txhua teev. Nuav yog tug neeg kws nyob huv leej nam plaab tau 5 hlis, muaj yaam txawv txaav tshwm sim txhua txhua vib nas this. Kuv yuav qha ib zaaj ntxiv rua koj. Thaum tseem nyob huv nam plaab muaj ib lab txuj xuv qhov muag tawm ntawm lub hlwb tuaj, hab muaj dlua ib lab txuj tawm ntawm lub qhov muag tuaj hab tuaj sib ntshav. Ib ntawm lab txuj xuv qhov muag ntawd thaum puab sib ntshav tau lawm txhaj le ua rua qhov muag pum kev. Hab leej twg los yeej has tau tas ib yaam kws vam meej tshaj plawg huv nplaj teb nuav ntawm phaab vib xav kas yog qhov muag. Thaum yaam nuav tshwm sim muaj ib dlaim tawv nyob sab sau qhov muag. Thaum kws muaj 6 hli nyob huv nam plaab yuav muaj ib tsab txab txav dlaim tawv ntawd tawm, yaam a tau no mab. Vim le ntawd dlaim tawv muag txhaj raug tsim nyob huv nam plaab, yaam xaav tsi thoob hab ntsaim nkoog. Koj tug kheej raug tsim lug yaam txaus fwm hab tsi txaus ntseeg. Tug Vaajtswv kws tsim nplaj teb yog tug tsim koj lug ntag. Vaajtswv hab nwg paub txhua yaam huv koj lub neej tag nrho txhua qhov. Vaajtswv cog lug rua koj tas, Vaajtswv tub kaav txhua tug kws rau sab rua nwg, hab nwg yuav tuav peb ca tsua nwg sab teg xis moog taag peb lub neej. Phau Nkauj tshooj 33 has txug tug Vaajtswv kws ua pa tawm nub qub. Rau, Vaajtswv tau tsim lub ntuj ceeb tsheej lug ntawm nwg tej lug saam fwm. Lub nub, lub hli, hab tej nub qub los ib yaam nkaus. 13, Vaajtswv saib huv nplaj teb nuav hab pum txhua tsaav tuab neeg. 14, Vaajtswv tsa qhov muag saib tuaj hab nwg pum txhua tsaav tuab neeg kws nyob huv nplaj teb nuav. 15, Vaajtswv muab txhua yaam kev xaav rua puab hab nwg paub txhua yaam kws puab ua. 18, tug Tswv kws yog Vaajtswv zuv saib tug kws ntseeg hab noog nwg lug, xws le yog tug kws rau sab rua txuj kev hlub kws ruaj khov ntawd. 19, Vaajtswv cawm kuas peb dlim txuj kev tuag hab txuj kev tshaib nqhes. Phau Ntawv Nkauj tshooj 33 nqe 6, 13, 15, 18 hab 19, cov nuav yog lug cog tseg mo nuav ntag, rua qhov lub nplaj teb nuav puv npo le txuj kev mob kev nkeeg, muaj teeb meem ua rua yug mob sab, vim yog tej kws yug tsi xaav kuas muaj tshwm lug rua huv lub neej, hab tseem mob tshaj qhov kws yug xaav tau lawm hab. Mo nuav Vaajtswv cog lug ib yaam rua koj tas, Kuv yog tus kws tsim lub nram ntuj hab tuab neeg lub plawv. Kuv luj txaus kws yuav paub tau tag nrho koj lub neej txhua yaam huv si, hab kuv cog lug tas txawm yuav muaj dlaab tsi tshwm sim huv koj lub neej los xij, txawm yog txuj kev yuav raus ntuj npaum caag los xij peem, kuv yuav puag koj ca kuas dlhau txhua yaam kws yuav tshwm sim huv koj lub neej. Nuav yog Vaajtswv cov lug cog tseg rua peb. Tab sis qhov peb xaav paub yog has tas, peb yuav paub tau le caag has tas Vaajtswv cov lug cog tseg nuav yuav muaj tseeb rua peb lub neej tam sim nuav? Kuv qha rua koj tas, muaj peev xwm paub tau tas Vaajtswv yuav rom kwm koj xwb xwb le, txawm yuav muaj dlaab tsi tshwm sim los xij. Peb yuav saib moog kuas tub zog ntxiv. Huv peb lub cev muaj ib yaam molecule protein hu ua laminin. Ntawd yog thawj zag kws kuv tau nov lu lug nuav. Thaum kuv tseem nyob huv lub lav Texas, kuv nyuam qhuav qha Vaaj Lug Kub taag xwb, txawm muaj ib tug txiv neej lug cuag kuv, qha nwg tug kheej rua kuv hab nug kuv tas, koj yuav ua dlaab tsi txuas ntxiv moog? Kuv teb nwg tas kuv yuav qha Vaajtswv txuj lug rua huv pawg ntseeg kws kuv nyob. Nwg nug ntxiv tas lub ntsab lug yog dlaab tsi? Kuv teb nwg tas kuv yuav qha txug tug yam ntxwv ntawm Vaajtswv kws qha tshwm ntawm tuab neeg lub cev. Nwg qha kuv tas nwg yog tub soj ntsuam yaam kws muaj txuj sa nyob rua Vib Thab Nyas Lais hab thov kuas kuv qha rua nwg noog tam sim ntawd. Kuv npaj tsi txhij kws yuav qha rua tub txawj ntse noog, yog le ntawd kuv qha me ntsis xwb, tab sis nwg yog neeg sab zoo heev. Nwg has tas ua raug ntau na. Tag ntawd nwg nug has tas qhov tseem ceeb tshaj plawg kws koj yuav qha yog dlaab tsi? Yog koj yuav tsum muaj lub ntsab lug kws zoo. Kuv qha nwg tas kuv tsi tau muaj le. Ces nwg has tas, Ob Louis, koj yuav tsum qha txug laminin. Kuv los yeej tsi paub laminin sav yog dlaab tsi le. Laminin yog ib tug molecule kws tuav ruaj. Koj puas paub protein? Kuv tsi paub. Nwg has tas, Louis, molecule lug sau ua ke, tom qaab ntawd mam paub has tas yog thaj protein dlaab tsi. Nyob huv peb lub cev muaj protein 10 txug rua 60 phaav, tab sis peb tsi paub has tas muaj protein npaum le caag. Tab sis peb paub ib yaam protein yog molecule cell. Kuv has puas yog? Nwg qha kuv tas laminin piv ib yaam le cov xuv hlau kws nyob huv peb lub cev, zoo ib yaam le cov hlau kws xim mas muab voob taag, ib yaam le peb ua tsev. Yaam nuav yog yaam kws nqug txhua yaam lug ua ke. Yaam nuav zoo le cov zaj nplaum kws nyob huv lub cev. Koj yuav tsum qha rua suav dlawg has txug laminin. Kuv teb nwg tas moog txug tsev kuv mam qha rua suav dlawg. Hab thaum kws kuv qha rua txhua leej huv pawg ntseeg hab txhua leej huv nplaj teb, Vaajtswv tug Ntsuj Plig yuav lug kaav txhua tug. Nwg has tas, Tsib, koj yuav tsum pum laminin. Ok, rua kuv saib seb. Nwg has tas koj yuav tsum moog saib huv internet, koj yuav tsum moog nrhav laminin. Kuv tseem tsi paub yuav sau le caag, ces nwg txawm sau lu lug has tas laminin rua kuv. Kuv tog tsi taug yuav tseem moog qheb qhov hab nrhav laminin huv Google. Thaum kuv nrhav pum kuv txhaj muab luam ua dluab tawm lug. Thaum kuv pum kuv has tas, Wow, nuav yog laminin ntag los? Nuav yog molecule cell ntag los? Kuv ceeb luj heev hab zoo sab heev. Kuv yeej tsi ntseeg qhov kuv pum ntawd le. Kuv nyam laminin, kuv zoo sab heev. Mej puas xaav pum laminin? Nuav yog dlaim dluab piv kws yog laminin, kws yog molecule cell kws tuav peb lub cev lug ua ke. Dlaim dluab nuav yog yaam kws kuv nrhav tau. Ua tag los txawv ua luaj le tsi txaus ntseeg le. Yeej tsi txaus ntseeg le. Ces kuv sau email cev cev muag rua nwg, kuv has tas, Wow, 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 wow. Ces nwg teb tas koj puas xaav pum dlaim tag tag? Kuv teb tas tsi ua caag, dlaim piv txwv xwb los tau lawm, tsi taag xa dlaim tag tag tuaj, lam dlaag xwb yeej xaav pum kawg le. Ces nwg txawm xa dlaim dluab laminin protein molecule tuaj rua kuv saib tag tag le. Dlaim dluab zoo le nuav. Nwg yog tug kws tuav tej nqaj tej tawv, tej leeg tej roj tej ntshaav hab txhua yaam ntawm lub cev lug nyob ua ke. Nwg yog Tswv Yexus tug ntoo khaub lig. Tam sim ntawd kuv ncu txug Kaulauxais tshooj 1. Xib fwb Povlauj tau has txug Tswv Yexus tug kws muaj hwj chim luj kawg nkaus hab puv ntoob rua peb txhua leej. Nwg has tas txhua yaam nuav yog Tswv Yexus ua tug tsim, txhua yaam kws nyob sau ntuj hab huv nplaj teb nuav yog Tswv Yexus ua tug tsim rua nwg tug kheej. Hab nqai txuas ntxiv tsi txaus ntseeg le, Vaajtswv yeej muaj nyob ua ntej txhua yaam txhua tsaav lawm. Nwg yog tug kws muab txhua yaam coj lug teeb nyag nyob muaj nyag chaw yaam tsuaj ntseeg. Txhua yaam tsav nyag puav leej nyob muaj nyag chaw taag le. Yog lawm, txhua yaam ntawd yog lug ntawm Tswv Yexus ib leeg xwb. Hab txuas ntxiv xib fwb Povlauj tau sau has txug Vaajtswv txuj koob moov. Nwg sau has tas Vaajtswv txaus sab ca nwg tug kheej lug nyob puv ntoob rua huv Tswv Yexus, hab nwg txaus sab qhov kws txhua yaam rov lug zoo nrug rua Vaajtswv. Yog le ntawd, thaum koj lub neej poob rua kev nyuaj sab ntxhuv plawv, koj yuav paub tau le caag has tas Vaajtswv yuav paab kuas koj hla dlhau tej ntawd? Koj muaj peev xwm paub tau, vim rua qhov muaj tug ntoo khaub lig kws muaj nyob ua ntej tej keeb kwm, hab muaj nyob sab tshaaj lub tsev nuav ntawm nuav mo nuav. Tug ntoo khaub lig ntawd ntaag yog tug kws ua pa tawm nub qub. Tug ntawd ntaag lauj, yog tug kws tsim noob neej txuj kev txhum, tug kws tsim lub nam ntuj yog tug theej tuab neeg txuj kev txhum, hab tug khaub lig ntawd yog tug pov thawj kws qha tas Vaajtswv yeej tsi hloov nwg tug kheej ntawm Tswv Yexus kws nyob nrau ntug nroog Yeluxalees. Tug ntoo khaub lig ntawd qha rua peb pum has tas Vaajtswv muaj hom phaj rua peb txhua txhua yaam, hab yuav tsum muaj yeej xwb xwb le, hab yuav muaj yeej txhua yaam kws nyob huv nplaj teb nuav. Thaum kawg no kuv xaav nug mej ib lus. Lus lug nuav nyob huv Exayas tshooj 40 kws has txug lub fwj chim ntawm Vaajtswv, tug kws muab lub nam ntuj nthuav ib yaam le peb nthuav tsev ntaub pw. Ces tug Tswv muab tej nub qub lug teeb ib yaam le paab tub rog hab ti npe rua txhua txhua lub nub qub ntawd. Tab sis tom qab ntawd, kuj txawj hloov ib yaam le tug sau phau ntawv Exayas tau has tas, Au Yakhauj, vim le caag koj txhaj has? Au Ixayees, ua caag koj pheej ywg? Ua caag koj muab kuv txuj kev npog ca tsi quav ntsej taug kuv txuj kev kws muaj txuj sa le? Muaj ib ntu ntawm cov Ixayees puab paub has tas Vaajtswv tsi quav ntsej puab lawm. Kuv ntseeg has tas Vaajtswv muaj fwj chim tsim lub nam ntuj, hab kuv ntseeg tas nwg muaj hom phaj rua kuv lub neej ua ntej tsim kuv lug lawm. Kuv ntseeg tas Vaajtswv tau rau nwg leej tub lug tuag sau ntoo khaub lig. Tab sis qhov kuv xaav paub tam sim nuav yog qhov kuv tab tom hla nuav ntaag. Vaajtswv puas pum qhov kuv tab tom tuav nuav? Vaajtswv puas paub has tas muaj ib nub kuv yuav tshu tsi tau kauj ruam moog ntxiv lawm? Vaajtswv puas quav ntsej kuv? Nwg puas paab kuv? Nuav yog qhov kws kuv xaav paub tam sim nuav. Hab Exayas teb nwg lub lug ntawd yog rua peb cov nyob ntawm nuav ntaag. Nwg has tas, Koj tsi paub los? Koj tsi hnov los? Vaajtswv yog tug tsi txawj hloov pauv, nwg yog tug tsim lub nam ntuj hab lub nplaj teb txhua yaam tag nrho. Vaajtswv tsi sab, nwg tsi nkeeg hab tsi muaj leej twg nkaag sab nwg txuj kev xaav le. Vaajtswv muaj fwj chim heev. Tab sis saib tej kws Vaajtswv ua, Vaajtswv tug kws tsim lub nam ntuj, tug kws tsi sab, tsi nkeeg, hab muaj txuj kev xaav kws nraim nkoog kws tsi muaj leej twg nkaag sab tau. Tug Vaajtswv nuav yog tug kws ua tej nuav. Nwg pub dlaag zug rua tug kws tsi muaj zug, hab muab fwj chim rua tug kws tsi muaj fwj chim. Cov hluas yuav qaug zug hab poob rua kev txhum, tab sis tug kws muaj kev ca sab rua Vaajtswv, muaj tej phau txhais has tas tug kws nyob tog Vaajtswv. Ob lu lug nuav lug Henplais txhais has tas tug kws paub has tas nwg lub neej muaj kev nyuaj hab tsi nkaag sab nwg lub neej txuj sa, tug kws muaj kev mob sab hab nyuaj sab zoo le nyob huv txuj kev tuag hab tso teeb meem pov tseg tsi tau. Nwg tab tom ntsib teeb meem luj heev nyob huv nwg lub neej, tab sis tseem has tas, Kuv tsi pum has tas Vaajtswv tab tom ua dlaab tsi, hab tsi nkaag sab has tas Vaajtswv muaj hom phaj dlaab tsi le. Kuv yuav qha koj ib yaam xwb le, kuv tsi nyam swb Vaajtswv. Tam nuav txawm yuav muaj teeb meem los kuv yuav sawv ntseg ntseg huv nruab nrab tej teeb meem. Kuv yuav tso sab rua tug Vaajtswv kws nyob sau nwg lub zwm txwv. Vaajtswv muaj hom phaj rua kuv lub neej, hab kuv ntseeg has tas kuv yuav pum Vaajtswv txuj kev zoo nyob huv nplaj teb nuav. Txawm yuav muaj dlaab tsi tshwm sim los xij, kuv yuav tso sab rua Vaajtswv. Nuav yog lub ntsab ntawm kev zuv tog hab ca sab, Hab nuav yog lub lug cog tseg tas thaum koj sawv lug koj yuav tsi muaj teeb meem. Vaajtswv ua tau, hab nwg twb ua lawm. Tab sis Vaajtswv lub lug cog tseg tseem zoo tshaj qhov nuav hab. Vaajtswv has tas, tug kws nyob tog kuv, kuv cog lug has tas kuv yuav pub dlaag zug tshab rua nwg. Hab thaum kws koj paub tas koj ua tsi taug pa ntxiv lawm, kuv yuav paab kuas koj moog taug, paab kuas koj moog taug, kuas koj moog tau tom ntej, kuas koj moog tau tom ntej, kuas koj moog tau tom ntej, kuas koj moog tau tom ntej. Tom ntej yog koj muaj kev ca sab lawm, kuv yuav ntxiv dlaag zug rua koj kuas koj sawv ntsug tau. Thaum koj taab tom taug kev moog, koj yuav muaj zug yaam le tej uab laag kws muaj tis yaa. Koj yuav dlha tab sis tsi sab, hab koj yuav muaj teeb meem tab sis tsi qaug. Vaajtswv tau hom tseg tas nwg yuav puag koj ca, nwg yuav puag koj ca. Txawm has tas koj tso kuv tseg, kuv yuav tsi tso koj tseg le. Koj puas paub tas muaj phaav laab, hab phaav laab, hab phaav laab, hab phaav laab tug ntoo khaub lig miv miv quav taab tom tuav peb nyob ua ke, hab muaj Tswv Yexus tug ntoo khaub lig kws ci ntsaa ab taab tom tuav tug kws tso sab rua Vaajtswv kuas nyob huv Vaajtswv, hab yuav tuav kuas Vaajtswv nyob huv nwg, hab yuav sau peb nyob ntsug Vaajtswv moog ib txhis, hab ib txhis, hab moog ib txhis le. Vaajtswv tug kws tsim lub nam ntuj yeej tsi tso peb pov tseg ib zag le, hab nwg yuav paab kuas peb moog taug kev hab hla dlhau txhua yaam teeb meem. Nuav yog Vaajtswv tug kws tsim lub nam ntuj hab nplaj teb hab txhua yaam txhua tsaav kws muaj tshwm nyob huv nplaj teb nuav, hab yog tug kws muaj txuj sa nyob moog ib txhis. Amees. Thov Vaajtswv foom koob moov, Vaajtswv foom koob moov, Vaajtswv foom koob moov.